Ha, tapeulahara binatang. Jadi nyang peurtama ilée geutanyoe peulahara binatang wajéb bi nafakah keu binatang. Wajéb bi. Nyan. Eumpeuen. Meunyoe hana jak mita keudroe, kadang-kadang meulam glé jak mita keudroe, ka meunan. Tapi meunyoe hana dia, na tapeuleueh meuseu bak teumpat nyang hana po, nyan payah takoh eumpeuen. Bila tapeuleueh, irot tanaman gob payah bayeue. Igidong ata gob payah bayeue. Itoh ék bak rumoh gob. Nyan peue tabayeue? Kon bayeue rumoh gob. Nyan tersakiti gob, berdosa. Jadi, "Man aza mu'minan faka'annama azani." Barang siapa yang menyakiti orang mukmin, itu sama juga telah menyakitiku. Jadi, jitoh ék kaméng geutanyoe hana tapeulop malam bak rumoh gob, bak traih gob, irot tanaman gob, tersakiti gob, dosa teuh karena menyakiti ureuëng mukmin. Nyang peurtama, meunyoe irot ata gob, payah bayeue dan berdosa. Tersakiti. Ya, irot padé gob, payah bayeue dan teupéh até ureuëng mukmin. Ya, pajoh padé gobnyan lé leumo geutanyoe, kaméng geutanyoe, geutanyoe berdosa. Itoh ék, geubeudôh beungoh peunoh ék bak traih rumoh geutanyoe. Nyan, di kaméng meutuwah nyan pih lheueh leupon punggong, keunan mangat itoh ék. Ilôn bak rumoh lôn lagée nyan. Nyang keu peugah lé gob, dayah Kuta Krueng, bék tapeugah ureuëng, kaméng ék idong. Koh jai kaméng, kon kaméng abu, kaméng ureuëng gampông. Ya, meuseu kan? Ya, tapi nyang keu, meunyoe lagée nyan, nyan dosa teuh. Kiban seandai jih bak rumoh geutanyoe itoh ék kaméng gob, kiban até teuh. Peue na takheun, "Terima kasih kaméng, ah. Ya, kakak toh ék bak rumoh lôn." Hana takheun terima kasih, tapi peue cit geutanyoe tersakiti. Jadi, "La yu'minu ahadukum hatta tuhibba li akhihi ma." Ya. Kiban lom? "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Galom sempurna iman seorang kamu sehingga kamu menyukai kepada orang lain seperti kamu menyukai kepada diri kamu. Meunyoe droe teuh hana galak itoh ék lé kaméng gob bak rumoh geutanyoe, i gob lagée nyan cit. Jadi nyan dosa teuh. Ya, meunan. Payah tajaga.